Oh, bilong era lam abang ke he. Labangso la tuve le areng keso atum. Laso atum aphan abang ke hala, kadokave aphan chini, ta inut aphan abang ke chini, areng keso aphan chini, ta laphan kachini abang ke hala apinu do alang pen room dorapet. Labangso apinu abang ke isi hini asong alongsi keklem dundun, amatsi lapen chingkiver chethanver. Lapen alang pen kachetong along dolo. Lapen kedamtang apor ahut kachetong abang ke la CM bungalow along alangtum ta, pine CM sir chetong dam abang ke neli tame kaprek asai aphan kedam hadak kachetong do. Pen dak kachingki kachethan lason dolo lapen hala labang ke, pine, abong lason he asupi position ke nangthan he. Ka abong asupi lason lalo lapuson chingki, anke alangtum abang kesung abang ke netum along gas ta avedet. Lason lason. Amat ke lason ni abang lason lo, amatsi neli an chodamver atum hedi laso dak la Birla along do, an chodamver ti neli laso adung si latum mokha room do. Ma nangphan an kecho nangthekdun longlong pu ya he. Kalang kodak lo pu, hadak netum laso adung si do ke pu, pu. Neli neli non alam sudah neli chodam pu pu. Kalang ma netum la gas avedet an pacho montha pu, halaso ta neli an kecho pon nang. Ake number ke dokok tema, anke aphi pine isi hini kerap ta nangchohang hang lang. Dalam asupu a-birthday pu ta suri ning param tha, hala abang param thekthedetlo. Lapen pine net pack nangthap tha pu, hala apinu alam de la, hala kong-er abang, hala so arso abang alam kali. I kalang. Amatsi lason nang ke chingki, lason ta chingki longlong. Lapen pine telang kethap pi lason ta do. Lake, anke nithom aphrang tame dak neli an cho tame labangso abang pi aphan chetong. Anke chingki chetong ta birta mesen abo ya, kadokave ya, pu alam chingki lang. Lason. Amat tumi alam abang ke lason lo, neli abang ke, neli jirpo Rangmukrang Rongphar pu nangtum chini tahai. Chini, labangso chini. Rangmukrang Rongphar pen nelitum ke Taralangso along dibom. Amat, 8:30 apor along nelitum la Taralangso along, la ilo kepu ta ho, are Tiny House Cafe pu along si nangbarlo. Ara arlo ta lamthe dak pensi nelitum nangbar tovar along hedi. Amat lapu vanglo, amatsi latum pen ta la, tum ta status ni kachibi lason do, number dokoklo tema. Ala, ala. Amat koson lo pu, amat bisen nangbo ya, kado pulo. Itum aphan ta, lason itum ke dambom ya, nangji pon tha lapu achar le he. Amat chok pulo amat itum abang ta, dak lapu Birla pensi kedam tema, amat ladak alangtum tame banghini nangchethapdunlo, ne pen Rangmukrang lo, netum abang ta. Amat netum abang lapu dambom, dambomlo, lapu, hala 5 mile, 6 mile asai nangsi damlo. Amat alomso pen dak room arlo pen phone nanglelo, isi aphone. Isi aphone nangle abang lason lo, hala ajirpi atum aphansi nang-call he. Ajirpi atum aphansi nang-call lo lapak. Laso alai arso atum aphan. Vangtha, vangtha nama vangtha. Amat vangtha pulo. Ako netum ta akam ta do, kaprek akam do. Amatsi chok ante damnang, ante kedam nangpo, amatsi ta vanlo, dak amat esun dayang tuklo, tovar along. Birla along esun dayang tuklo. Amat netum abang ke Taralangso chedamjuilo. Anke Taralangso chedamjui pen abang ke alomso pen phone nang-call lo, nephan la phone nang-call lo. Kai ke nemen nanghang he. Sitame sut abang ke nemen nanghanglo. Mukrang. Mukrang. Kola, dak vangtha. La Mukrang abang hala non hala so, asopi lo ma nang, nanglimen nangkehang abang ke. Oh, kalang, kalang la. Asopi abang lo, asopi. La, hala apinu abang lelo, asopi abang lo. Asopi abangsi nanghang lo he. Mukrang, dak vangtha pu. O pi pulo ho, pine kam ba pu dam he. Kali vangtha he pusi nangpulo. Laso ahut, mane hadak komat netum kangsai atum dobom, mane atum rai mane atum dobom. I dobom. Laso video lo non netum theklong hedi. Oh, lalo nelitum ta laso video si theklonglo. Oh, amat ladak lasonsi, lasonsi lo dak vangtha Mukrang. Pi pulo ho pu. Akam do te nangthan ho pu lo, phone nangthan ho, neke kaprek akam dolang ke ho pu. Kali vangle vangtha. Alam ta pidong nangpathantedetlo ne, chinedetlo ne ta. Lalo. Vangtha pu, amat. Neke kam do ti ho, kaprek. Amat ke, jo la Mirmili nangkehang pu he. Yo, Mirmili nangkehang pu. Oh, anke Mirmili aphan ke neke chinine. Anke Mirmili ke pamo la phone nang-call dun, netum la dambom le phone nang-call dun he. Hem vang oi pure, oh, dak room vangtha, ya pule phone nang-call, sir phone nang-call, hala so Mirmili lo. Kalang, kalang. Mirmili, Mirmili nangkehang pu, Mirmili neke chinine ke pukok lo he. Anke vangtha pu amat, neke un-e ti ho, kam do ho, pine kam do te phone nangthan oi pule he. Lalo. Amat laso abang amat ke aphi phone nangkatpet lo bikok. Kalang. Anke laso ahut abang si, hala atum akachingsai alam abang ne chinidunde, kopine latum dak kedampak, kopine akaprek alam do tahai. Doji ako alam ta klangji he mo, aphi ke jo abang klang tahai. Lalo, lalo. Atum aphan kopine akangsai dolo. Doji. Amat laso ahut nang non hedong komat pen lo kejui dam, komat lo nangthondun, laso alam lo he. Oh, lalo. Chekol thap pu. Amat ke laso chekol thap abang ke non hedong thondun ke Mukrang beke pinak lo. Lalo. Anke chekol ta Mukrang beke aphan pinak lo. Lalo, lalo. Anke neke chepatu dedet Mukrang beke ke. Nanglimen pu klangthu donglo. Oh, nemen klang donglo amat. Amatsi Mukrang Brigade pensi labangso a-osopi aning chedok lasonsi non monit atum nangchejap le. Lalo. Abinong era lama ke lak kali. Lalo. Tingki ta tingki ke, ako kachini binong ta ningkal apinu pen labangso a-osopi an chinilo. Tame ko-an ma alang pen chini, apinu pensi chini. Ako apinu abang ke hala song along keklem kadokave lapen na, karena ne along keklem dam tame chetongver masi. Lapen laso osopi ke netum along adha ghonta bak si do nangkejuidun. Lata motor along itham to ninu ta kali. Hala Rangmukrang Rongphar pen netum dam rapet. Kalang. Lalo. Ma laso apotsi rat along kedam thekdak lo he. Lapen isi alam abang lahelo. Hala video record bom ahut neli pen chingkilo tema. Chingki bom ahut. Hala neli kachingki bom ahut abang. Hala neli men ta klangdetlo hadak video along. Hala video recording atum abang. Neliphan lamthe isi an kenar tuning apotlo. Lalo, lalo, lalo. Nangli men dokok, lasi nangli labangso video netum post te nangli men ta dunjuipo. Lasi labangso alam ahok ma ahok he ma. Ma laso apot pidet achok ma la lamthe isi kenar tuning apotlo. Lasi lo sir, non ta nangli ning oi ri he. Laso video theklongsi nelitum ta chubai bo pu la chijirpo dun pu chethan prai, inut banghini pen chethan masi la chenang call rai lo. Kali, yo. Kalang lo, nanglitum det lo, nelitum don rap pen chenglo kadokave ta son chenang kardi le he. Lasi hala video kepost atum ta, alangtum kopi tong kangsai ne, komat atum tong kangsai ne, labang non klardak longle lang neli ta, charli bomlo. Ila. Seta alangtum kangsai along, neliphan nang call lo tema, nang call lo mesenlo, neli ta chethakdunlo, neli che call, chingkidunlo lahai kadokave theklonglo. Tame neli men dokok pen laso pidet pen lo pulote, neli men ta dunjuipo thangbak ave. Laso abang nangtum, alangtum lamthe isi ke nephan arjuning apotlo. Ke laso apot aphuthak nangli. Nang men dokok, laso alam ahok ma ahok he ma, ma nangli kopine dak kacherapdun atum ma labang ke arjuning apotlo tema. Ala, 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 ala. Alam abang ke labangso osomar atum aphan nelitum thapon. Thapon mane latum aphan det pu alam kali, Mukrang Brigade along ke, ma neli dong det kalilo. Nelitum pen ke neli lapu mane aphan ingki kedet, mane aphan thapon te det alam dopikpik, la-an kacheso tangho, lapu tangho, alam dothekpikpik. Lasi komane jongsi lason pute nelitum ke latum aphan det pu alam kali kadokave mane kachethapdun tangho, pine kedam rap buri ketu u nelitum along ke. Aphrang pen lason pu pine ne kachechini lapu ke thangta ave bo sir. Kachechini pu ke thangta avelo. Kachechini pu ke la pinu pen haladak pine along anchotlo kachechini ke. Ladi. La anchotlo lapen ke latum ke neli along nangkejuidun pu ta thangta avelo la. Tuve ajo la alomso apor. Ke nangliphan laso apor moi thondunlo, ma nangli men abang ko so adu ko nang, lang ro. Nangphan non last kejui, last kejui homoi abang nang last kejui. Last kejui lapen last ma pen lapu chingki, laso bisar lo bon. Last damjui bon. Laso la last along ma mati ko nang call, nang call lo tema. Mati ta chipurdun lo he, nang call lo pe. Pini akam ma ya nanghang. Tam pini ke nanghang kam re kedam de ji ke mati. Lalo, lalo, lalo. Amatsi nelitum abang ta neli ta kam dokok he, ama aphi akam yang kam de keder ta dam dam balo. Tame aphi ang do nang call, nang call si de le. Kalang di. Amat ke yara kalilo bon pusi kematha. Kapajut ke bang lason ayat adap ke video along klang hamlo lasi mama video kathai atum setame neliphan ane ma laso apot pini ma pinon ke matha chet ni apotlo. Ama. Neli bang ta neli men bang klang untan. Lalo. Ama nelitum bang ke dak pherangke pen ti sir. Dak Dongkamukam, Greater Dongkamukam Press Club pen. Oi, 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 oi. Ama lasi non dak office along chetong-et si he. Ama, ma neli along number do ma pu ya lo he. Ama neli along do ho pu amatsi tonte call tha koson ma direct ke lapu ke henu dai ke pu amatsi nang call ik ham he yo. Kalang, kalang, kalang. Ama neli tame tongsekot pen mathalo lapu e chokchelo pu amat hedi. Lalo. Neli tame dak Diphu along tongsekot pen press meet chephai chephalo. Kalang di. Neli la North East Karbi Live pen chenglo, KAT News. Lapen hala, neli, non neli nang ke call bang ke la News Fast Karbi Anglong along bang he. Oh, News Fast di. Kalang. To, anke hala Karbi Anglong, Karbi Anglong Live ta dolo, an pen KAT News, North East Karbi Live, anke hala, koson na yang hala bang. Oh, Karbi Longri Abirta. La phli atum bang aphan call si neli press meet dolo he. Dak alam chethan-et lo. Non alam lason lason helo pu. Non het ma. Oh, non het jong lang. Ghonta isi bak aphrang si neli press meet bang tang-ik-etlo, latum dam-ik-etlo. A video bang upload lo bon hala Karbi Longri Abirta bang upload ik-etlo bon. Hala pini along. YouTube along neli theklong pipi lang lang, polong pami melang lapu ka nura nang call mar. Lalo, lalo, lalo. Sa men men ke chelang tang ke mati. Abinong era lamang ya lalo. Mate laso ke call aku alam bang klangdun ro lahelo. Lalo, lalo, lalo. Lasi neli bang ke non ta la kodak ma tuvi alam ki keklang adim he. Laso adim along masi neli ke dak si do non ta. Kalang. La Birla along masi dolo dak masi press meet ta ke dolo. Nangli ta busy mene, jat mene, nangli, nelitum nang call nang pasiksak dun thudet lo. Tangte, tangte, tangte. Amat la direct lapu lapu pu ta heno dari si ta, lalo. Inut anangli ta inut chethang klong arleng pina. Lalo, laso ajoine si, komatne jongsi nangchopu, Komane jongsi lason pini tha, lason balance ang thapi tha pura thapi pedet ko kacheso. Mane message ingpu pedet ta cheso pu mane gari ang thap pura ji mon tha pura ji pon pedet ta. Bol an level laso ahormu dodo mati di yo. La, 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 la. Amat la adhok ahormu abang ke matha ta mathalo seta adhok ahormu ke la ason seji bon puta kamatha pen pen amatsi. Tuve abang ke neli pen hala Rangmukrang banghini abang. Judamlo, edengan judamlo, thonkoklo, laso alam abang klangpilo. Lasi latum along arlo alangtum aphan ketheng kechok kopine alam abang ke kaprek alam doji, labang arpikit alam doji. Doji bon sir. Labang tarlip te, tarlip te klangpo. Ketheng lahai video ta do-et, mati. Oh, lahai ta. Lahai ta upload thu-et mati. Anke social media along ke share dum ta monit keme ta do, kheno ta do tang pu ekthe ta lo ke ho. Kalang, kalang. Amat pamo hala, pini he, hala, a-osopi apai abang ke la neli men klanglo mana chingki lo he, nang call lo hala neli number rilo arokom. Amat chingki longlo, chingki long ateng pulo tangte amat neli ta arjudun lang. Te ahok ta laso a-osopi ke arta ke ko-an bak lelo puta arjudun lang neli. Amat ningkan 18 ta lele lang pusi pu. Masi bang ta kamatha si oi lapu pulote penang social media along ta klanglo. Lakai son la. Neli abang ke, neli ahin pen abang ke neli ke clear lo he, hala sut alomso. Dak adha ghonta angbong laso neli along gari ni thapdun det. Lapen nangthondun, la cholo neli along pen abang ke. Ta laso pen anpar ta neli halaso a-osopi ta kamathadun thu pen karjudun thu lang, lapu ya la ya. La, la, la.